Alhou tsa Leshe lo 26 lono 1 lono 20. Leshe lo 26 1 lono 20. Ale kithe lakhi phepe Ampeu shipililo. Ayegha kümtsü no Ampeu shipililo. Ampeu shipililo eno pa shekhelo. Tsala kipetsü pano nikhal vekeu tsakiviu pesü asheshulo. Pa kimthe jekipi pesü ashaye kümtsü lau kütsüghü wolo. Eno timi kümtsü vilo pano akughushu kümla shikeu asheshulo. Ampeu ye kijeke eno akiqheu lono shekhe kepuke. Alhou kütau qo nguno alau pa gihu kepue. Ashaye kütami lho ye ajulo shisükeu likhike, ikemu Ampeu no kungugha lo peke. Akimthe jukuvü eno kije no pa sükümxape ani. Aküka eno jukivi no pa chineki chi ani. Ayeghi lo timi kümtsü no Ampeu shekhelo, pa kimthe jekipi eno kijehu shekhelo. Ampeu akimthe jekipi je shekhelo, akümla ope ighilo, eno pa chineki lo ighilo. Alhou she! Alhou she! Alhou she! Alhou ye shekhe küzü eno gihu küzü. Pau küpükini kikime vecheono ningu kümtsü pelo nighi isina daghi pa chineki lo chesü ilogholu peke Alhou shikimthi. Alhou timi kivimi khije no isina ghi ne chesü no mghaluni kepi Alhou kilo jupuku no Alhou chineki lo chesü ighiva keno. Nongu kümtsü küxü lo mgha keu shipeni ishi ashe khau akuko tügha khani koha keu lo ningu kümtsü ala shiningu kepi aküpülü shiani. Ningu kha no Alhou shikimthi keu tsüni shiani. Atsala tsügho Alhou no ningu kümtsü saighi tsü no hi akütsüniu tügha khani poniu shitsüke Alhou shikimthi keu tsüni. Aküpüghü keu püghü chope qhipangi lo ti kümtsü papulo lono peithalu. New Reverend vecheono Alhou tsa phikto phukto no ningu lo süghüni tuankeu Alhou New Reverend peitha tsü aküpüghü lo kemu kümtsü peitha tsü penke ningu akho shi akighini shilveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Kha keu Lhou, shekhe keu shikimthi keu agi keu sükümsa kümtsü ouke. Ampeu oshikimthi ani. Nono atsala ghi atughudo ghi kümtsü akiviu ni küxü lo kümgha tsüke. Ningu no ogizlo miqhemlei tomo keu chimo keno chitughi pinamu. Ni küxü hipau achili shipe qhetsü no. Ampeu ni pelo nighi, ayeghi hipau lo kha ghi peke kimo puno. Vikeu lakhi lo ngo aghi peke Ampeu ni no oshikimthi ani. Isina Ampeu ni ngu tsü küxü pesü olo ighi ani. Ningu ye mqhemlei keno chitoi kehu Ampeu. Atsa lo, ale lo, akükümsü lo. Oni khithala tsala kipetsü minute second kümtsü ikikhive chekemi timi ke. Ampeu ni no oni khila ighi ani, nono ni kimqhe kümtsü ikhilvetsü lo. Ochini kimthe kile ighi kelo amlo mthe mthe ishi akükümsü aneti amlo kümtsü mithe mthe ishi pino omlalu pe kipu nono. Ungwagha ko kümdo ni tsüpeni Ampeu, aküpüghü keu püghü chope qhipangi lo tipaqo kümtsü pesü olo ighi ani. New Senior Pastor vecheono Ampeu oshepe shini shiakeu lo, Alhou no oküka kümdo ungwagha pesü Ampeu qheti oqhepu kümgha tsüpeni, aküpüghü lo aküzüpü shiaghi keu no aküpüghü lo aje süvetsü kemqo kümtsü nono peitha tsü, isina oni kithe lo chesü ighi akeu hipau khinemu ado shipe kelo kemu, keu pelo nomu ashi kükümsü xapüsü ngope moni kemu, aküpüghü lono akighini lono ado hipau pulo no otsa chilu, Ampeu qheti omlalu keu lo kümgha keu shilupeni ke, oghungu kimthe ningu lo ngo tsü, ningu kümtsü mla, gholo mla tsü no ningu kümtsü kümgha tsüpeni ke, shikimthi keu otsüghi Jisü jalo no apulo lo jungkhani. Amen. Ale akikihi 201, Ampeu ye ikheu. 201. Ningu kümtsü puthugho no alo jepini. Ampeu ikheu ni pükümo, tsüni kümtsa kivi shou züpe, azü kümtsa. Deacon ushers qo shikimthi igheno akümla gho pektsülvetsü penke nongu khunjani, shela shighi akighini ino hukato sema akheu kucho akighini shilpenke shikivetsü ghado tsani. drama team qo no Zünheboto kukuho lo drama shilukeu jelo no shikimthi keu kümlaqo ikime kutomo pesü akolo sütsa ani. Iyeghi kulu khulukeu ghenguno akukuhou küpülümi pelo no ghi sükusho kighini shi süpeni keghono qhinijo ani. Gari number ye AS 23D 8183. Hinguno allow no kümlaqo jeli kishi lono Alhou mlava keno eno kümtsü züqo shighi no akighini shiveni. Pano ila shitsükeu kümtsü ghenguno niye kiu pesü pa tsüni kea. Süna küpülümi qo no alaghi jeli lono akümlaqo ajeli kütüta lono pesü no otsüvai. Leshele akikihi 116 ajo 12 lono pikehu toi. Niye kiu pesü no otsüni kea. Kughungu kümtsü oke. Ampeu, aghokulu shi, isüna o timi qo no, o kikimiye, o küpükini, o kükümgha, nono ni küxü lo khitsükeu kümsü lughi. Hiye aküpülü shiphe akeu ke, hiye akikiho tsa akeu ke, hiye omla akeu ke. Ampeu, ni küxü atutu highi oke. Nomla phelukeu keu mkahai. Kümtsü nono lhosü pesü qhipaghi ni pulonighi. Kükümgha yeghi pala kha kela. Ighi lupekeu ghenguno shikimthi keu pesü oje pe pitsü ani. Ni küxü ipa pesü akho kigheu shipüzü no ochine kilo opusüsü ighi akeu gholo. Noye alo ke, noye gihu küzü ke, noye shekhe küzü ke, ipi kümsü lono. O timi qo no, o shikimthi khighi, akümlaqo ajeli pesü otsüvai. Shikimthi keu kümlaqo aghi nani, tokulu kümlaqo aghi nani, sükusho kümlaqo aghi nani, kükümgha Alhou no kümgha tsükeu lo, chighi lo saje lakhi ye Ampeu kepi, o Ampeu, o gihu keu aghi nani. Alhou no kümgha tsükeu, tsaupighi jeli lo, momu tüxatini jeli lo, Alhou no tsütsüghü, zütsüni, azümlü, kümgha tsü no thulu peke ipi. Kholu tughu pesü no omla pa aghi nani. Piti tughu pesü no omla pa aghi nani. Hi kümtsü otsa lono nono aza tsüpa keu, akikiho tsüghi shipütsü akeu ke. Tighenguno isüna o timi qo no, amlo ki qishighi, o shikimthi khighi, akümlaqo ajeli jeli lono pe otsüve keu lono no. O Ampeu niu tiqho nono ithi ani ke, tighenguno pütüta küpülü khemlo no omlave keu nono ikhilu tsü no kümgha tsüpeni. O jeli lono hipaqo pe ithau nani kehu, nono shikimthi tsü no, pe ithau lupeno, o jukuvu kümla kutomo pe kholu kepu shi no kümgha tsüpeni ke, Jisü jeli lono inkhu ani. Amen. She. Akimchile Lothempha adokeu pesü no tsüani. Akhiu lono lothemqo shikimthi ale kivi pesü no akho kümgha veskeu lo mgha keu shipeni hi alipo phekeu ye ovekeu lo ningu lothemqo no hymn competition shikelo phekeu ke niu sir hito shikimthi ado kivi tsü no niu lothemqo ishi ale kivi shikatsü ke. Itehi ye akighindo pe ithal penke Inoli Nihuli H aye akheu kucho ado kivi pesü tsani. Aje sakulu eno ashepepe ghi akeu akighindo lüsüni shi akeu lo azü no pitipu pa ketoi hilihi aje phisükela hila azü ikoghi süpenke nongu kusani. Aje sakulu, Nagaholi Awomi New Colony. Nagaholi Awomi New Colony. Tukiqe shepepe ighi akiqo, aje phisükela hila azü ikoghi süpeni shiani. Ayeto aye Sümi Baptist Church Zunheboto Model Colony lo ani. Ayeto aye Sümi Baptist Church Zunheboto. Inaka Jisu, Sümi Baptist Church Kohima, New Colony lo ani. H Akaholi Chishi, Sümi Baptist Church Kohima, New Colony lo ani. Ghukato Q, Tichipami Baptist Akuko, New Colony. Okota azulove, nung tashi. Ghukato Q, Lovito K Kiho, Lovito K Kiho, Atuizü Town Baptist Church, Middle Colony lo ani. Holika Sümi, WSBK Mission Center Church, paye tihi aghüzüla la chakeu vechono ighimlava. Akighi shimphizü ino Alhou tsa pesü, ampe hipau lo ni kukuhou kimiji. Alhou tsa ilino akimiji kuluphe no, Alhou timi akhomi sasü migha keu lo nongu apache pelo no ghi mghalu penike ghenguno. Atughi Peter akhela khe ajo 13 lono o 17 pisini akimthe shi penike kulu. Tighenguno nongu kükümsü kutokughoi eno tsükü shino Jisü Kristo pephe pie kelo, küpükini tsüni akeu shou nongu lajupu khoi belo. Agho kulu tiani akehu, khaghi nongu ye kümtha lo piti püza keu lha ye hauve kevilo. Ikemu khuno nongu kulu keno, pano akimthe ketoi, nongu sükesüli kümtsü lo, nongu shi, nongu ghi akimthe shilo, kughengu ishi ye pani. Nongu ye akimthe shilo, kughengu niye akimthe ke. Nongu no apukhu agijumo no kümtsü lo pütüta kümla kiqilono, kagha thabe cheni keno, palau inikhu acheni aye. No kupo kiche küxü tivilo, pa sümsa khikeu sükesüli pepulo. Nongu apache pelo Alhou sümsa shi, qoqhinive süpeni shiani. Atsa hipau pesü inikhu mphizü nongu shikümtoni shi akeu ye. Küpülümi, aküpülü ghüzüla lo ikiqive ake dolo. Amlo ghuju amlo küsa, akuju akiji akihu. Kümsü lono ithekhi lemo, akhine pelo pishikhipe mono. Aküpülü küxü lo azüha akeu timi pelo, eno Alhou pelo thopishil peni shiani. Akiniu shighi. Nono kiu kiu kümla kütha lo, no poqhe kimiji ghi no pocheghi pinamu. Akuko bocho hipau lo, kiküsü shive ketiu. Akuko pelo, timi pelo no phueghi mono. No no Alhou pu, akuko pu. Eno, kha keu, küpülümi lakhi, khüpe pelu keu shilu penike. Eno, akuko hipau lo kiküsü shilu keu vechono ashangu kümtsü, kükümgha shilu penike. Nongu shikümto tsüghi, atsa hipaqo pesü pulani, ino akighi shiveni. Akimthe jekipi akughoshu Lhou. Ino hua botulono achighi keu, achekeu eno achenikeu Lhou. Noye akimthe ke, ningu vilo akimthe shilope. Eno nono akuko hipau qhipe pa keu ye, opapemiqo ye, ouberiqo ye, kümqo, koholo jilono. Ayeghi pulono kupo shukulu. Eno kungu lo unkeu ghili kutokeu. Akukuho ye ghuno akhoto ke. Eno ayeghi hipau lo akukhu aye, akukhu ghaksa keu lo. Khikhi lino ayeghi nino pishikhive. Kemu lino amlo sakhi anhezüpüjana khaideghi keu lo alo kivishi, li sasü lo ikhi loghi, taghi li shi kumtotsa ani. Akhine shukujo kulpu ghunanu kumtotsa na aküpüla zühol penke, nono lighong longo tsülo. Eno panongu apachepu kiki onhekithe lo, ghokne pengu akeu lo. Atsala hipau lono nikukuho lo küpülümi gholo kiküsü shena ashaung khüla mighine kuto akeu lo. Pano pelo naghi, ophueghi lupelo, akukuho kime lupelo. Küpülümi kopu shukulu lo ivi lap kaptsa azükin shilupene. Eno tishilu keu vecheno ashaung kümtsü küküma eshelupeni oshikimtha ani. Aküxüpü lhou. Atsala hipau vecheono, alo kivishi panongu ningu gholo kihi küsü shipu ningu, aküpülü pikhe khano, Kristo kukuhou kha keu kukuhou shinike, nono panongu kümtsü ju kimchitsü kümgha tsüpenike, Nimpeu Jisü jela no Apu Alhou vla kümgha kini khuani. Amen. Nushe. Alo kivishi ningu aukhu panongu sasül sinye. Shikimthe nongu le khilnani. Akukuhou tugha khani bidi kuho igha keu lo ishi abdiu kuhani küthü kuho vena. Akukuhou miktomo no ala shiva, ningu kümtsü ala shiva kipi aküpülü shiani. Alhou tsa küthü keu lo shika keu ighono akhoto, ningu no Bible xüghili lo Old Testament, New Testament kingko lo juni shiaye. Shika keu kutomo ani, ishi kha keu lo, azu hau keu lo, alo küthü no ishi shiani. Aküpülü lo thoni qilo mone shiaye, moye Alhou tsa hipau thoni ithi mone shiaye, shi küghüzü vekipu, sa küghüzü vekipu kutomo ani. New Pastor pana küthü no, New Reverend Tohovi, Pastor Hukato, Pastor Nivkhu, eno taghi New Senior Pastor ishi pini shiakeu lo, Alhou tsa, tsa qhi phikto phukto no akukuhou mqo lo shika tsa keu hiye, ighono Alhou kümla kivi ke. Aghile kepu shi ala shi igha keu lo taghi ishi asheghoni shiakeu lo, ningu ighono aküpülü no hukhe khe ani, mgha no nkipi aküpülü shiani. Itiye ado keu pesü no New Reverend ZK Rochil akheu achiu. Alhou tsa eno tepu ighono taghi ashe kuho kighini ghi shikha vesü penike New Reverend shikimthe ani. Ampeu Alhou akisha tsüani, pano amhakhi, tughakhani ashe khau ghi pesü, ningu kümgha tsükeu Alhou shikimthe ani. Shina, ningu Alhou tsa kütüni shiakeu ye, Apostle Maki 9, ajo 118, tipau lo pesü Alhou tsa pini shiani. Ikeno ajo 125 tolo podol ki pisini. Ike Saul ye Ampeu no kütsükeu lo, Ampeu no kütsükeu lo, Babel vekemi pithi venikeu shi kichi kümsa ake. Pano achinito lo u eno Damasco lo synagogue lo kilethi sütsükeu yesükhu. Tighenguno tilau Ampeu lo papemiqo kiptimna, totimna mu pano phulukemi thakhu tsüsasü Jerusalem lo saghini keu shi. Pano Damascus kupunu uchekelo pai khavi atsütsü lono aküvü lakhi no pa sümkhape yoluve. Paye ayeghi lo ilukhive asütsa lakhi no pavilo ishi pi keu chilu, Saul, Saul, no ye kushe ikijipsa nya? Ampeu no khu kya? Ipi pano inju asa huno pi, ne Jisü nono kijipsa akeu huke akini shiveni. Aki khau lhou, Nimpeu Jisü ni khakulu. Shikimthe keu pesü otsani. Atsala tsügho dolo ninguno keu shinishikela shi apike. Ipitaghi akütsüni tsala hi kagha pesü sükphatsü keu no oshikimthe ani. Hi amhakhi tughakhani ashe khau lo timi kije ochini kile ghulu va keno kümtsü kümgha tsülo. Eno ishi no otsa pinikeu ye niye Jisü khuno no kije psa jeni keno tipau hoki epikeu tsa gha pesü pine shiani. Ichimni shikimthe tsüna angu agha no pilipeni ma pi Jisü jena kakumto khuluve ani. Amen. Osha. Ishi no ningu tsa to ye niye Jisü ke khuno no kije psa jeni keno tipau hoki epikeu gha pesü niye pine shiani. Ishi ye akuho tughakhani. Ike ikiqhile ye ningu ye ayelu keu ampe kusho shiva ke akuho kishi huthu kela püqo kümtsü ningu ithani. Ketho ye vela vegha shiva no oi, aye kha oi. Ikehu ningu Alhou tsa la kivishi ihima sü ipshani. Tighono ishi no Alhou tsa pinighono akenshi no Bible lha pikelo hi lha pelukeu cho. Ikehu niye Jisü khuno no kije psa jeni keno tipau hoki epikeu tsa pau pini shi kümsü le. Atsa kuthe kumoe, Alhou kutu chilchekeu tsa, ikemu ishi no ghi Alhou zaktsü kiqi lono atsa pau pinike kümsü lo ani. Saul ye keu athiu Paul shiluve keno, pa ye Tarsus mi, eno Losloghumi gamani lulono pa ye akighithi ithulu kemi, Mediterranean zü khala gamani ulono phikeu ye timi no giu salo. Ike Saul, pa je atughu Saul ikehu, pa ye Damascus khala Jisü pulu kemi, tongo ipeghi ani mike inopu kitimi shana, totimi shaghi mene tsüqhü sighi püzü, Jerusalem no akipsa tsüni, ike aza tsülo pi. Synagogue lo, Sadukim ngo Pharisim qo lo aza khuke, aza patsüke. Ike pa tipau, agha tipau pesüsü, upüzü Damascus lo Khristo mqo kije psa nge uchekeu. Ikemu Ampeu Jisü no, pano khuri shushono chekelo, züna küvü pupu pano, pano ti yepdeu pa ye khuri shileno ikiqhivekeu. Ila ajobdi lo, asütsa lono shipe, Saul, Saul, nokshe ikije psa cheni kea? Ikela Saul nohu, Losloghumi no khila tsala mtha, vethakulu no khila tsala mtha na she. Jisü pulu kemi kije psa chekelo ye, khuri shi kungu no pa kulu khikelo ye, hiye ini khile no pulu shi mo keu, hiye aye kha pakta va. Ipela asütsa no paku ke, no khu ke ipela, niye Jisü khuno no kije psa cheni keno ipela ye. Atsa tiwan pakta va na shi keu tlena. Pano pikeu ye, pano vekela asütsa no paptsa kelo pano. Ampeu no khu kea? Kipulumi hekhe chekena kichipu Ampeu ipi Saul bo khana boi phaya. Ya atsa kithene shi. Kipulumi qo. Ta Alhou ghenguno tüpa kape khuri shushono kulu khene shi. Ikela pa ye hiye kutoku mova. Bukum silvana shi. Ikeu no khu kea Ampeu? Timi kütü kikhi kila. Kikimi alola kaha kimi ashi khakzana. Phipa keu tipau sho ikhapüzü khüchekemi no. Kiyemi ngwa gha khapu. Chekemi no. No khu kea Ampeu pikeu de. Te amini thene shi. Kipulumi qo te atsa thene shi. Ikela ye Ampeu sina. Niye Jisü ke khuno no kije psa cheni keno. Saul no, ane tsükhone shikemu ane tsükhomlai. Ke pagholo chekeghono pa sine sasü Damascus lo kecho. Pu ghuloküthü pa ye ane tsükhomlai kecho. Ke ghuloküthü dolono pa ye gakütha sashi keu alo sacho. He khala pakta va. Niye hi ikaghape gulukhi keu sasü lomuhuma sava. Ishi atsalaküthü dolo pa ye Damascus lono pa ane tsükhomlo pa ye Alhou sasü gha thani shi. O thivelo khivelo. Kemuni opa pene, nyo khime mai. Ghuloküthü Alhou sasü kine khana shi. Ikela Alhou no pamlo thulve. Saul no lhokha the shaghi thulva na shi. Ikehu Saul no Damascus lo Ananias vilo. No ye upüzü Tarsus mi Saul ipikeu tipau shou aubena akhen shilo. Ikela Anania no, ye Ampeu no ithanye, pa ye kipulumi qo kije psa cheni. Anania ghi tungkup kemu kila msau va na shi. Ye Ampeu no ithanye pa ye kipulumi kümtsü khe cheni ke, ino pa kulu va ke. Payu kakshi shini pu, ighenguno khije me matsa kena ini thai. Kila hina, Anania no püzü, Saul sho, au bena, akirin sikela, pani te lhaves ke du, zikholve. Ikela, paye, ajo 16 lo, isina Anania bile, ighenguno khije me matsa kela ini thai ne. Ajo 20 lo, Saul pani te lhave ke duve kela, paye, upu synagogue la, kütsü thuvana she. Isi Alhou ke. Public meeting ke sachi ini pu shuva ke. Paye kuchul ho ke. Ipu kütsü thuve kela Saduki mo Farisi mo yokhele bi. Hu paye, isi kubulum, eme kheji ke hu kutsa bange bu ya. Hua tsa ke banna. Ibana shi go tho khola. Ikela ye, ajo 20 la kela. Paye khivin ke ono, Saduki mo Farisi mo kono, zuhumo, kuchukhu thuve, pa phu thuve, ikubulum kono, pa peküsü sasü uve. Ajo 23 na 25 tile hijukela, pa hekhivin ke ono, pano lho khakte shivana shi. Ampeu, ino okipu sasü yeghiva ke niye tava. Niye nguno lani kilem no okipu sama. Damascus la upu küpülüm gane shike, tipau ye pau decision ashine shi. Pa Tarsus mi. Pu Damascus la uche kela, alana kul khikela. Pa Damascus la bu ulo kthu, tile na alo sasü ka thane shi. Pana ghimene uche keu alana, pa khikilsü ne shi. Ikela, pana msamoni püthüvekela he kupengya. Pa hekhine shikela küpülüm kono pa sasüve. Ikela, Paul ye paye msamono Alhou tsa püthüva, akha kümtsülo. Ye paye missionary ghüzü izü thuva. Apostle Michael 13, azo 6 lono 12 tile shikela, Paul ngo Barnabas kümano Paphos gu aleghi. Ikela, tile Governor Sergius Paulus na, Paul ngo Barnabas kuma vecheono Alhou tsa pikeu ini shiaghi. Ikemu küdu lakhi Bar Jisu pikeu tipau no Governor puna Alhou tsa ini pe mane shisha küpuna tsike. Ike Bar Jisu ye Greek mtsa no Elymas pe aje shipche. Ajo 8 lono 13 jukela. Hi Elymas pikeu küdu huno Governor puna Alhou tsa shilpe mane küpuna kela Paul no shipe. O no küdu kekhe kela nu. Tangami nu. Kuchou khami. No ye. Kuchou kükütsü pala kha keu tabe mo keu. Ajo 11 la. Alhou au osho abacho. Alhou no hebacho. No ne tsukholma. No tsikine tulmane. Kichano Elymas mo Bar Jisu ke po ani ticheve. Pa sasa ke mo kono pa sine sasü uve. No kshe ke me chingkya. Kshe ke jipsa chingkya ke po no. Paul mo lo yesa bana shi. Atsa tipau no Paul a khagyan kümtsü khuti bana shi. Pa ya atsa tipau hu no apkümtsü khüpde bana shi. Thivelo khüvelo. Niye sighime ma ishi pa ghathal ba ishi. Damascus na pa ghathal obzü. Ya Alhou ghunguno chito uke. Alhou osho kuva ke pyole. Ai ticheve na. Tsikine tulma pike thumleve na. Atkizima chelimi. Ajo 12 la. Governor ye. Sergius Paulo ye tipo ye. Ku shive kene thulbo pap chepung ve. Paul no pkemtana he tiche pu. Mzamba ga legi pa thulbo na chikhana shi. Thosle thul jomo go na shi. Paul ye. Pa khugu busu a thik tolo. Sighime mono. Aghime pana khubu chena. Ime bu thingyo pai pa kathol veke cho Damascus no cho. Kuchue 30 lo kaku 27 ani. Ike kaku 14 ektamni, ikemu 13 ye Paul no ikini. Paul yesni. Paul ye isighi nguno akuku kilo kutomo lo kecho. Paul ye atsa kivu kütsükema, Saduki ngo Farisi ngo no pa gabesü, ai mlo, ai ronro tu, pa gabesü hekhe kecho. Apkümtsü aji peghi hekhe buchena, akuku kilo sinesü. Kuchou shomo tsümo no chi kijipsa kecho. Ye pa mle memo. Pana mle mengle de sighi meni ana shi. Zona pa pau gha tha Damascus gha tha kulo pa dili thona shi. Aghime pana khikecho. Ipüzü pana Alhou kümla kümla pshe. Paye Mediterranean khali khukumo ikemu inami ghi laghi paye atsa kiviu kütsüve. Azükilo no jekela putholo no pa zükilo hu shipüsave püzü azüghi la pala de silhuveni cheghi ke anhemgha kümtsü ghi phepu sheno. Putho tsala, putho tsala, azüghi la ashika hu omla homla chi avesai. Pana timiqo vilo pe, ni ampe küthü no ghoni ni kukecho. Paul ye, akighini pofu shipüzü pa havi keu ghenguno, pa ye Alhou vilo tamo ni kuke. Alhou ghime mangi ghono, tina papulo ke. Apostle makemu 27, ajo 15 lono 20, lehe, pana izü jekela pau jahaz shipüsave keu lehe ne tlunani. Apostle makemu 26, ajo 27, 28 lehe jekela. Paul ye atsa kiviu kütsüke ghono, Herod Agrippa na kasho, hekhepu akukela khatha pa keu. Ikela Herod Agrippa na, pau shimqo vilo pe, te Paul hu akukela keu sine pheju. Ita isi ghili pinge pmo kela. Ipa na she. Ipu Herod Agrippa na, pa kana no khapu. Tuthu kümghi, lulu shi tuthu khepsüsü. Paul ipeghi piju. Isi thive ke tino lho pe. Piju. Kithimi pulu chekeu. Ipa na she. Ikela Paul no aghungu kiptena chito, ikeu, msamono, Damascus la kishi, pakulupu kishi vekena, msamono pithuvena shi. Ikela Alhou tsana, aka Herod Agrippa Alhou tsana, bu kave tsana shi amlo, eno kita kumai kave Christian shimi jena. Atkizima chilim ko. Paul ye no kshe ighime cheni kya, kshe sa cheni kya, atsa tipau huno. Alokutu pamlo ighi khi, yepsü. Isi sivela lono khünkeu, isi pulo lono khünkeu, isi ghenguno u ashi asho shungu pakichu. Ikehu Herod Agrippa msamo püzü. Tije hekhi chekighi msamo püzü. Pithukela aghungu kiptena shi tu keu. Herod Agrippa na, no kilang mai gabe Christian shiveni cheni. Ithei Dimapur lo theological college shi tokuani. Khe atsa sani küsani. Nagamese Baptist Church keu na ka je kumtsü khani. Pithi keu kumo pu pau ye akughu umo shiküzü pu khine pamano wa. Ipi küpütsa na shi. So, ajo shigla kila. Pithi keu kumo pu akughu umo shiküzü pu khine kumo shi pamano. Khunono, isi moghol va kena. Isi ghime mai, isi kijipsa mai pi katha va kena. Panam lolom tsümshe va kena. Alhou no akasüve pu, tishi mlana na cho. Pithiveni mu shi, akemlai. Pithi keu kumo pu akughu umo shiküzü pu khine shi pamano. Roma kela kya jo 15 lo, Paul no ishi pe, ni atsa kivu küsü ni kutope ngo vai. Atsa kivu küsü ni kutope ngo vai. Ni ko mqo, aghini mqo, ena lo khe mqo. Paul no bene shi, Roma kela kya jo 15 lo, ni atsa kivu küsü ni putham pujomo zübulom ni kutope ngo ani. Kemni ngo aje kuno ta chilo ve amomo. Ina sasü. Ishi nguve amomo. Anga sasü school lo ma sa keu nguve amomo. Yo kimno asha ta putepte shani keu nguve amo. Paul peni yo ini na tsa kivu kütsü ni kuku dolom ni. Ampeu sina Christian pa kul khigela pap tsa ve keu na tina. Pa pi kümtsü ghüpde vana shi. Tighono Alhou tsa kütsü nge paye kutolo va ke tipecho. Ajo 16 lo ishi pe we, ni atsa kivu kütsü nge ni kujo amoe. Paul, ni atsa kivu kütsü nge ni kujo amoe. Romi, ake 1, ajo 15 hipau, Ningu pütsa ngine. Ningu ajiku ta chilo ka ngicho. Philippian 1 la ka jo 17 la, ni atsa kivi kütsü penke Alhou no ni chelo ke, Paul no tipe. Timothy akiniu 1:4 ajo 7 la, Paul no ishi pi, ni aghi kivi shiva. Ni aghi kivi shiva. Ni akupulu tolva, ni akupulu khilva ke. Paul akivi shi aghi shikeu. Atküzüma jilmi, ningu Ampeu sü kije püsa jemomo. Hepa khilo ghutu kije Ampeu sü kije do kije püsa va. Atsa lana, ale lana, akümsü na, akütha lana. Ningu ghutu kije Ampeu sü kije püsa va. Akümlo kakua 1:3, ajo lo 40 no shipani. Ningu phujuni, ningu ghikejuni, eno ningu laigho chejono Alhou lo idoni. Alhou tsana tipe anicho. Ningu kibo lo idolo juni. Apu noqo aza noqo, eno apu noqo anga noqo. Kristo kukuhou ye akibo no tino Kristo kukuhou kecho. Kristo miye nolu thene nilu thikecho. Ike ni kibo lo idolo juni, akimani pu kutu angela kümsü lo juni, anipu no ghili kümsü, akimna anipu ghili kümsü juni, apaza qo no atiano ghili kümsü, atiano no apaza ghili kümsü ni. Zünheboto ye, 76, 77 khau no amghi qo de aghungu mthe pegine. 54 lono sümeghi lo khikte pegine. Pu Zünheboto ye, aghungu kimthe kümla, akijike iko gine. Kimishi, Asia la ko kya ki vishi ngwa kimishi zemto la. Lhotem ko la. Sunflower tipau. Chupaka mthomza, toti musa to kipti musa ko te, dai chuko zipaka. Hije shulani we. Kishani, ye teni ngoi sigi man shi. Khite te lo to man shi. So. Ni ko mko. Ni sikya khu no no shikighi me chengla, kisa chengla, tihu ke. Yo atsa hipau. Paul no pighilu vekeu toi, ningu pighilu mo. Atsa hipau ningu no lo pighilu mo masa pu tsani. John atsa kivi 8, ajo 1 no jo kela. John 8:1 no jo kela. Farisi mqono, eno Juda mqono, küsalam lakhi, hasi ghi ke, sala ghi ke tlopi, hai ghi ke, ke sila pori. Ikele sina, pano qavla kushiva ke, bele he küsalam ke, atno vekhe masai, mosai zalan. Kala sina to kibe, no, no, no. Nung dolo kuna akhne shimpere to tolo. Pana ve phe. Ibila, panang dolo, amchu hu. To bagana cheve. Z ku haven shi. Akhne mqoli kula. Nikole gebza, Ampeu sina. Hey, Rachel, nana ku pala, akyu akyu ke. Na akhne shimona anya no ve phele ke, ni z bone ngwa. Ikümsa lo mo, ichigha lo mo, ikhagha lo mo shape. Ye, Ampeu sina, nona ghime chekeu, nike bange. Ya. Ala kijira na Ampeu simno ship salam ta shi. Ike, sina, pikela ku haven shi. Ike Ampeu sina to tibla. Pano ngavla ku pike. Ku mo pimo. Ima sha to timeu. Akilo ve, ike ma khene shik tekine. Akilo ve, ike ma khene shik tekine. Atsa tipau. Ningu ela. Simeghi lo khikte ba kegha. Ampeu, ini dio ba ba akhlok side lo, cancer lo. Ampeu mu tombu ido kha ipo cancer ne tikyu. Cho. Ampeu Alhou lo, sü, zone ka thama sani, Paul de ka thama sani. Nye sike, nona kheme chekeu hu, yizip sa chekeu hu, ke bana, pamlo thimo ku, tibe ke cho. Shimo thono. Ina kütagani thono. Kuchou ina kütagani thono. Pa ina kütagani thono. Ipina. Paulo shishi meke cho. Akau Nero no aküzü thabes kene Paulo ne. Zigil pinge pi ane pi ono aküzü thabes na. Ningu küpülü ki khamnani, ningu Ampeu sü ghimani, ghimamo. Sina to tivla, akilo olo, ikima akhine shi tekilo. Lai. Akhine shi tioba te, isi ghime abana shi. Romi 6:23 lo akhine jume akti, ikemu Alhou no tsükeu ye lokta khüke. Leshe 26 ajo 2 lo, iphu julo, ighike julo Ampeu, imlo eno kümsü ithithilo, isina ningu, khije lo ghangena. Iphu julo, ighike julo, imlo eno kümsü ithithilo pi, tu thamnolo, tishi khaboni tu aken shela, Alhou vilo kupeni sheni. Ningu atsa pilani khije Ampeu ghimani lamthana. Atsa küzü we bani bini ta kutsa loksa pi. Pana pepsa mono kwa. Tilam na maga pepe ti panthono. So, tim nam na maga ke nono kepu ko hukwani. Ive hukwani ke mini ngola. Kwa na tim nam na maga ba de khipete. De khale no shila atsa pe ang shibu pe kama ke piju piju. So, te sighi mankyo. Sighi mankyo. Simela, timi no kuana kütsü pa, tipau atsa tipau ghabe saka, pi pana kala thunaki. Radio tu kala thunaki. Te sighi mankini. Ni king choju masa ke cho. Ighi kejulo, ichejulo, imle kümsü thitsülo pi. Ale shino pana shi. Matha 24 ajo 24 lo, hile ni shepani. Kichile Messiah ighinani, eno kichile tongkupu ighinani, panongu no akichikhi pa kümza pushinani, eno shilo ye shephemqo baghi pishikhiveni. Shephemqo kuno kya, hini ngqo no shepe oi. Kungughi lo oni shekeqo. Khakulu vezümoni shekeqo kyo cho. Jisü bapemqo kyo cho. Pa kola atsüghi shekeqo kyo cho. Ina sasü Alhou qemqo kyo cho. Aghinimi aghinimiqo kyo cho. Maye akighinimiqo ajeli ajeli. Kungughi lo oni shekeqo khiktheve kemqo kyo. Eni ngo pishikhi tagha vangena. Zünemoto lo isa tsini pa aitiu kimna. Itiküzü aitiu ngo tiu panapu aitiu ngo shi cinema ju gena. Ike ipukupshana. Ye noko ata zikila ye khela onge. Ye noko akila kha ba gani bahana. Ye hopa khala ili khoge. Ye cinema ju kya. Alo ke ga ni ju gena sake bile pini ke bela. Mete pana mkhse bana hukmo di. E kalto shi sna kilo go go na ga khibu. Paye cinema hukuma ju pi amona shi. Ike pana cinema lo ke ga pi ni ju ke pile gela ti. Kaltra so sna kilo go go sha no le ke te na ga khane shi hukuma. Alo no ni thangela ni no kusang ju thane. Ta ono atkizima chilimi. Ne sike no ne kizip sa che gu pelo. O kümla ko tha o tsa pi o lhaila na. Isi kizip sa ngini. Isi kizip sa che ko ya kungughi lo lomoe. Ampeu mkwa shibai. Dimapur lo South Korea lana Reverend Ock Soo Park. Keu tipau no Korea mi akha khala sa ghi bza kati. Asa kümtsü, Nagami kümtsü, pano qoghola khapu loi, Alhou tsa kivi kütsü ani pi, pano kaku ye keu kagha pesü, kümsa no külha, stadium lono kuho. Pano ye keu kaku phiju, pa kütsü ni kela pa ye, pa dela no shi, kichile tungku pa no shi. Reverend Ock Soo Park. Hilo phu okeu lo ye, Korea lo Christian mqo no pa milve kemi, Thakipdemi, NBCC na hipa ye, nangre nang pekile pi, NBCC ni pana shi. Ye pa kütsü ku tu de ye. Sine ni ghono thiba, cross lono, ni khine khiba za ke thavai. Akhine pipe khaida ke kuma khikhai. Tia Bible tu chang mo. Ye, isine kibzi ni khine khobe ze. Upa uba na shi. Upa khine ba na shi. Pa khine ye kiblum nga khine sa blim singe khine ba na shi. Ike pa na kibzi ni khine khibe zibzi ni ku khobe ki tu ye, te ni kimla pa na shi. Ye lo Ock Soo Park na kibzi ye. Isine kibzi. Timi kümtsü khine pe be na pa na, nung khine pe be ke, tavai. Ningu pana kimiye vekeu timi qo shiva ke. Akhine piphe aghi de kumkha. Tep de lau kitsene shi. Lai. Roman Catholic qo puka koko sala khwanani. Ku pana thive kela. Pana ye grotto. Ipikeu aghuno ple hingwanani. Ple sislo sipangeti. Ijipa akho kile pete, Father na akimi khivazani. Ipu thive ngela ye, pana gom thive na pa ye. Atsüle kungkes la pana ye, purgatory ipu lo ngona nge. Akipul na laga pa jo, paradise lo reni bani. Catholic kono ba yu. Ikemu aküpülü no mtomna pa ye purgatory ipi keu ti aghuno atile no thakimthe nani. Pikacha thakimthe kuthuwa. Ipu akhine thakimthe va thiuno paradise lo puloni panshi. Hema aküpülü no aghuno aghinyo kushini alo lo amlo tsa hinyapi. Te kichile kumo. Tula ye kishepe mqo pishikhene pikeu. Oxo Park no kütsümo kipu kütsüke. Akhine pheki poko the shikep kahava. Akini opana pikeu ye. Apostle Michael kha jo ta jela sina pe ino uni. Kimi ino ube ke thiu aghungu kimthe nani, aghungu kimthe ighi pano na ka thunani. Ipono no Jerusalem, Samaria, Juda kümtsü lo akha kümtsü bu ishe pe shinani. Kya lo no pa ghungu ningu tsüva ke. Disciple kemu kümtsü Alhou ghungu kimthe pe ani. Mo chim. Te kumo. Te Bible tushika na shi. Aghungu kimthe kusala mgolong jinga. Isho mgolong jinga aghungu kimthe. Ayi no shochena. Kuna aghungu kimthe na isho mgolong ne pe. Amno lo sa mgolong jimna aghungu kimthe. Aghungu kimthe hi pa gala putse. Ikemu küpülümi sala cho. Oxo Park no kütsükeu no, alo no hipa yakle bza ghungu kimthe, ningu tsübza kha kümtsü pa shibishi lepke, a shibishi taba. Te Bible tushika ngumo. Iji sina la WhatsApp la ghi pegana shi. Kümvü keu tighi tipau ghirighi WhatsApp la pegana la. Inya na shi. Te pa akhamüzü ghola mitha mo na shi. Lai. Bible tushika nge te. Yesu Kristo ghi mangyo kumo, ki sangyo kumo. Atkizime ajilime, Alhou ghungu kimthe Alhou no nse, kima Alhou ghungu kimthe Alhou sükalo keu cho. Hamini hipkile insana nge. Kima Alhou ghungu kimthe Alhou sükalo keu. Npa na gamna papa chalo singi hule. Aghungu kimthe la Alhou pulo tsap mana bani golongu magina. Samson akishive, Alhou ghungu bagulong keu panakhe, Philistine kha gho kümtsü tula. Philistine khubmana, Alhou ghungu no bagulong keu la. Pana Nazarite ipikeu la kake. Ike asala na aka inke, ike asa tsamu ke Nazarite ko. Ike la kona pana ke salam shuve ke la. Pana Delila küma gha shuve ke la, Delila na kudu ke ho. Kelepe no kuna ka ke chenga. Ipela, pai pyamana shi, Samson pyamana shi. Hu ye pyagela, hu pona. Kut khali hona thakho tha khebu. Ne ikime chemu kyamla tsevle pyamana gela. Ti huna. Palo jlu lo tokul bishne, ye ne sa tsavena pa ne mama shivena ingene gela. Philistine mkona, hazar lakhi na ranga khe, li tsingi shipage. Li na. Samson no aji pe pu li ko bolo pu zu pu kun pu za na shi. Zu ve kem za. O ye ba. O pa ti mama shu ba ke ba sa tal. Le. Pala ji ko bolo zange bolo. Agam asa tol ba ke la. Agam ne pu. Hey! Sam, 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 Sam. Tive, tive, tive. Tasla kashi. Ne tra ke la. Ma, ma, ma la. Tasla ya lo, una pa kono ke la. Kuna pala khakul po be. Pogha tha be jothono wa. Ikemo. Asa tsa be ki thiyo kushu. Ile thogela udela ono mama shepu agim no pa tsukul be. Philistine kono pa tsukul be sa. Ane tigi pitu jebe tse. Atkizima jelimi. Akhu, kum shimla mena, Alhou ghungu elai. Alhou ghungu kupumo kimo longo chomo keno. Am kimo longo nangi. Ishi Bible tichir kem kem si pa ine theology mo dolo ne. Akhne sina khiva zake dava, pipekep kaha. Aghungu mthen ziva dava. Kungugha lo küpülümi no lo nani, ishomi lomo. Cho. Itehi liberal theology ila lekeu lo kirti. Uma alu pekil keu theology ajil to khani. Iket bokono ba keu no Bible la, hile Bible la, yeki kithi Chronicle. Tipo ye, timi jel ki khani ke te ki ve ke pe. Te Bible la lo ta psimo ke pe. Theology phem no di pe. Itaghi hamna shipani, ale kimchi ye, kipinto timi küzüvkeu, kimekeu tsa, ike süpani te Bible la süke pumoi. Ti khive masa. Ta hamna pani, Israel ipekulu lo, to timi kono uba bashkela, chima ke pe, pani, tipaqo ke khive ke pe. Cha, tipani shi. Bangalore lo, UTC la, United Theological College la. Hindu mi lho gobra, atighi gobra, shisüpu, tipau khola Jisü Khrista, aghi kekhani, pile thabe tsüni akimi to, chutara ne thulapu ki shimo shimo la. Ye ki shipa Ampeu Jisü Khrista no gobra kholongo veni kya. Te theology college ke thama UTC. College tomo no alu pekil keu. Ila le kemi theology pegha kemi, thoine kemi, ajena kemi kümtsü. Sinepko sine kümtsü bo fee tomo lo ani la. Jisü Khristo ka bizo gobra khola khipa kela. Amlo thimok tene shi. Te liberal theology khona shi. Tola ye kshepem ko pishikini kuna kya theology college la. Ighingi ula akuho sa phengi ko kitsa agyu college ne poko shagi ete ku bani. Ite hi Delhi la intercollegiation of faith. Achine kümtsü aqo lakhi kepu Catholic qo vechono Delhi la pano hiyam khakpani. Ampe chighi bunga shiva IMC lana tlehe intercollegiation of faith ipko hoko ke niu kiu ke cho. Hindu me bani ningu alo lakhe, Muslim ne ba alo lakhe, Punjab ne ba alo lakhe. Pi phane she, Mahavir pulkekana alo lakhe. Yete Nagpur lono National Christian Church Council of India tipau lono totim lakhi Nagam ke aje pitsümo. Ni ghi thripu alo lakhe. Keni jim kho ma alo lakhe pa aje khu ye. Ramakrishna ke lakhe khu ye. Cho. Te alupekili kümtsü kime kile keu shipu aqo shi khünkeu. Te akutono he Catholic qono aye khapalo, asini lakhi, akinaga lakhi, ayikipe lakhi shibine sahu chekelo, chekini shi. Kidima bulo ti peace channel le pula. Ni thankino. Kutolo pa kshekpem ko pishikini pki hulai. No ksheghi me chingkya, ksheghi psa chingkya pki, ata te kümsüma kho. O pu shilke pka shi, shane shiwe, ishiwe, aya khapalo we. Catholic sho akeu Pope Francis na piona. Bible ite hi, ningu no pia keu Bible iktheva masai. Kha ghi tikheli, ghili qo khive bu ishi tikheli na timna kha keu kha petli. Sik pha phe masa bani. Te kshekpem pish khangi kumo. Te Khristo ghime khangi kumo. Khristo kijip sangi kumo. At kizima chilimi. Sakhe gumsulo. Catholic qo ye bana ye, Pope kholo no ye bana ye, kisi kham to keu kahai. Ikemu ningu Protestant qo ye, khumu ku kholo ngoni shimoi. Aye khala, he ningu Protestant qo, agha lumam qo kicho. Khumu ku kholo ngoni shimoi kicho. Kidi mo keu no khala damda kicho. Ike, ishi aye khala, Christian denomination amqo, khatene shigibda ngini. Etete ishi pegani bengyo. Churachandpur lo, Manipur lo, Churachandpur lo kina. Akho ayel shigitso, denomination shigitso. Prakan chamba kho, kuno, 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 gram. Kumo ku kholo ngoni shimpu, timu sakpe lo shimpu la, lem tala, tala, ko, khakhyuno. Ningu te isi, shigir mangyo kumo. Ningu isi, kijip sangyo kumo. Atsa kivu chelana. Maini simi, ntomana isto bakyo kue. Ishi dola akshi tiba khapula. Ningu te isi mangyo kumo. Atkizima chel tsakhu gumsu. No sheghi me chengkya. Ne sike. Ipi ningu vile banshi, sim vile banshi. Ye. Ningu matha tsakba kem kupungu ajo shekla. Kugora ambu se ringena. Pana bheri ngo ane ktashne banshi. Bheri kono pawa jwe khin. Kimani ko pawa pu khine banshi. Kuno kono ambu sikto sap shegin bu. Kuno kono ambu sikto cross le da mongena. Pano ko ye isu ajo ngena kicho. Kemu kuno kono isi kijip sa chengena. Kuno kono lo kighi thipipüzü, akighi thi shone kapa asho shoni. Kuno kono aghungu bo ipa kapüzü paf ko shuve kena, akpul khaküza. Kuno kono akolo tsüpüzü, ina tsücheni, ina tsüma ako ye, atu shamla mene chengela. So, sakhe kümsü. Isine kikela, ani ngo bheri kita shebani. Ike bheri qo ye, pawa jwe khivene, ike mani qo piu khine. Atkizima chilimi, no ani ke i bheri shine shani. No ne si kijip sa, si kime chega pa, no ye ane shini athono. Ike ane za ye ku ya Alhou mizü no cho. Kemu no disciple shi khije ghana pa no ye berike cho, ke de kung chalo na cho. No ye pa pa ma ke sha. Ningu tsakhi kümsü no lo. Kümsü no lo ningu Isaiah ina shekashi Isaiah akela ki ajo. Chigda chelana ishi pikini mku tolo ne Isaiah akela ki ajo chigda chelana mku. Ampeu no pi ite hino ningu avehu kimchiveni nolo. Nongu ye akhineno huchu hilesü khapani. Ikemu ino nongu shikithepesü mrasü to shitsüni. Nongu hedapüsü akeu no ighono huchu hi aghi namu asüpha toi metsügho shivetsü nani. Nongu no ilau aghokulu shaye ayeghi lo thime kivi jeli ipeghi akeu tsulu nani. Ikemu ihebde nape ye nongu ye ghi lono thini putsai ni Ampeu kichi lono hi pikhani alo she. Kizima chilimi Ampeu alono benna. Pa gholo agha pa ye ni khini no kemqo kümtsü pana khutintez püzü. Metsügho asüpha toi ne benshi. Ikemu tikuma pa ghi lo ne benshi. Ghi lo ke teku, tikheli iti mananke. Ghi lo ke alkana ve khive, aslana ve khive, garlana alakho yelo putana thive shule. Anga punum la pu thikut na napti simtala. Cho, Alhou ghi lo mana pa, ishi Alhou ye kive ghenguno. Ena shi tikheli azuha va ke, shi kive gha phila nge pa shi. Punum la pa gha pheve ani wa kim kha ghulo kile la. Punum la na kachi, mshopu thipu ka, atala kingthu, napthe pu shi ghulekhe. Ni tilo wa. Di napthe keu, atutu tipo family, pi akba laga za cheghi keu. Kemu isi ye kive ghenguno la. Isi ye thoka kümtsü ni ghula na shi. Ashighi shino bole ishi kümsü so ben shai. Ampeu Jisü na Damascus la lana Saul vila. No ye kushi ghime chincha ne sikya. Ipke. Saul no na ta tipo na pap kümtsü khudi yepsü. Aki thighi msamono. Nya oskibi shibai. Nerun pak tseghi thabetsü ke pak küpülümi thi thena isi ghulanna. Kizima chilimi, ningu kapu tsa isi ghime moni nolo. Kapu tsa isi mlo shep tsa moni nolo. Akimani pu, apasa, atianu, ena aktak sala, akuholo, ena ningu alo khemqo. Ishi alo khem kümza pu. Alo khanyim la inami ghile isu ngemil khena chu. Cho. Ina meghile izungu keghono theology pikimi tomo angine. Puka agha piki sala agha piki pu theology mo ipikimi angine. Aho shimla. Hami insana na thai pai ikema la tikizima chelim kola. Ye nono sighima nono puka sala chepu sighima chepu o theology mo ipake ta tino ala sighima angi kwapi. Tat poko ako lo mlaki alo kha ko mekhive zana chepu. Alo bula kimi khive tsüpini atsa hipaqo pikeu lo, ikemu. Shina, timi kije igha ingena. Ningu, alkhi, alejun nolo. Alo tsana pike, ningu nche nolo, tuta. Ena, David nena pike, ilhe julo, yaghi ke julo, imle kümtsü kümtsü thetsülo pike. Atkizima jeli mena küpülümi qo, ningu ye, isi pulani bengemo, isi ghime chegha ye, ishina obelen shi khate peni, Alhou. Obe keu gholo kela, ina oghime ke, ina ikimi kihumo, ina inipi kihumo, ina qo holo aho atükü, ala kite pani bi timi khughu khughu cheghu, ikimi khevetsü lo opolo pension. Ni opelo na, ikimi pension tono, ghilo, ni ghilo, ni shamo kepi opolo ni pension. Kizima chilimi, ashikau tikheli kene ke tono. Sighi keu kupuna ya cho, vusavili mchinge kupuna ya cho. Ike Ampeu sighi mpilani so, ni oghime ma ke pi khatha lobzü, isi pelo okma tsü pelo pi, atsa pa gabasa alo shebe shani, ningu kümtsü pütü takhuna kin shine. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oni kime chekeu ni Ampeu Jisü Khristo akiviu Alhou she. Hallelujah. Hallelujah. Ampeu Jisü akiviu. Atsütsü Ampeu, ayeghi Ampeu. Olkhina ni Ampeu ni lho ke. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, no, no. Saul vile pike. Nokshe ghime chengya ni isi keshti pike. Saul ne tipau no pakipul bo khashi ke cho. Akithighi msamo ke, akithighi khüve ke cho. Tighenguno ishi no ani kulo timi khije ghangi lo, ningu pelo no, ningu küxü pasü qo chejulu pelo, omlo shipüsa, oghiche oghime vihumtha püzü, o shikimighi chegha ye ningu kipimi khivetsü lo. Ningu pelo no alholo sala no akivilo ighilu pelo. Oghime mo kepu küpülü pulu pelo. Oghime mo kepu khükhülu pelo Alhou she. Hallelujah. Hallelujah. Nono ni kuhou kimiye ke. Oi, sina ningu tsa toi ye. Ni ye sike ku nono kijipsa jengela tipe. Tona Ampeu sa kivyo. Apunoqo azanoqo, eno tiqhelimiqo, ati ano küpülümi khije ghangi kelo. Ningu pelo no, ishi uno lo ye, Ampeu sü kijipsa ma kepi. Pututa mlo no kugha tholo no, pututa kibo lono kugha tholo no, opulo khükhülu pelo. Hallelujah. Hiya shekau tiqheli kecho. Khunono, Ampeu sü ghime mo inkena. Khunono Ampeu sü ghono, eu heshi, ashosho agina pana kümgha ke, tona Ampeu. Otsa chilukemi kümtsü kümghatsü. Eno, ningu kibo kümtsü kümghatsü, ningu xü kümghatsü püzü, ningu pelo no, osap kemi shilupeni thono, omthi kemi shipekelo, ningu ghilo ni shamoe, kemi ningu ye, beri shini shani, Ampeu, no ningu kipimi khetsana, ningu tokuma khevetsü püzü, ningu pelo no o beri shena, ogholo ulkepu ngo agha kivi ningu tsülo, ikhaveni, oghungu kimthe ningu kümtsü ke khatpeni, Jisü jela no kakumto khuluveni. Amen. Hoshe.